Pizing ni, September 23. Ephesus a lian 2, a neu 8 pan 13, a neu 19 pan 22. No Gentile mite pen a pualam mi gamdang mite na hi nawn kei uh a, Pasian mite tawh minam khat hi ta in, Pasian innkuan sung mite na hi ta uh hi. Ephesus a lian 2, a neu 19. Gamdang mi hi nawn lo. Galpiatna gam khat pan innkuan khat galtaina phual tung uh a, tua panin gam lian khat tung uh hi. Tua gam thak pana kipia mimal ciaptehna card, immigration card tungah khualmi ci-in seal kitum hi. Thuneite in kum 8 gual numei no kiangah, nang pen hih gam tawh kisai lo a cih ciangin a lungsim sukha mahmah hi. A gol ciangin Jesu thu um mi khat ahi hangin a lungsimah khualmi suah den a hong kipuaseh cih khatin huzap den hi. Lai Siangtho a sim ciangin Ephesus a lian 2 sunga kamciamte mu hi. Tua banah a neu 12na ah a lelhtak mahmah khualmi cih kammal mu hi. Tua hun lai-in note in Khrist na nei kei uh a, Israel mipawl na hi kei uh hi. Kamciam tawh kipawl thuciamnate in hong huamkha loin leitungah lamet bei-in Pasian nei loin na om uh hi. A sim kawmin Khrist sihna in ama hihna dinmun zong kikhelsak cih phawk hi. Tang 19na a tun ciangin khualmi le gamdang mi na hi nawn kei uh hi. Amah pen Pasian mite tawh gammi khat hi khawm ta hi. Tua vantung tawh kisai gammi khat ahih lam theitel ahih manin a lungdamna lian hi. Amah pen gamdang mi hi kik ngei nawn lo ding hi. Pasian in amah sang khin hi. Eite pen i mawhna hangin Pasian tawh i kigamla hi. Ahi zongin tua bang hi suak zenzen lo hi. Jesu in gamlapi a om khempeuh ta dingin nopna lemna hong puak a, amah a muangte khempeuh tawntung ama kumpi gam sungah gammite suaksak hi. Tuate in Khrist pumpi lamkhawm uh hi. Bangci nam tawh kidang suahna lungsim nei na hiam? Pasian in a tate khempeuh ama sungah pum khat hi dinga hong sang cih na theihna in hong bangci kilamdangsak hiam? Vana Pa aw, nangmah tawh ahi a, nang hong itin hong muang thu uppihte tawh ahi zongin ka kipawlkhop theih manin ka lungdam. Amen.